Stebuklingas malūnas. Rusų pasaka. Varganoje trobelėje be tvoros ir vartelių gražiai sau gyveno senis ir katinas Vaska, o kartu su jais stebuklingas gaidelis Pietka. Atėka lyg nepradėtų. Dangos apsiniaukė, per kūnas trankosi. Surinkit vaikų šeijavus ir neškit kuo greičiau vidun. Эти отверг дурис неквестем свечам. Мы не гости. Нас не свечей. Просто мы швыряли. Мы кроме Альмельки высоим. Разреши. Дай скрепняли, спаси шильдите. Не хочу. Я и швалисю. Твою сейсет, как ты пила. Стынкитесь арчок роснес. Садитесь здесь как-нибудь. Ква-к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 ва-
šūkė mano urvelį vanduo užliejo. Tai nelaimė, tai bėda. Eik, šežiu, pasišildyk. Paska, paduok peilį. Vienas, du, trys, keturi, penki. Taip ir padalinsim. Lietus mano drevę užliejo. O čia taip šilta ir jauku. Galima pasisvečiuoti? Iš kur man tik duonos paimti? Ji kaip ir kiti tikriausiai šaltusi. Tiesa, yra grūdų, bet jie nemalti. Jau žinau, sumeistrausiu malūną, skrajūną. A kur girnas imsi, miltus kuo sumalsi? Reikia girnų. Ana ten kalnas dunkso. Nužilenksiu kalnui. Padės mums vargelėje. Grūdų turim, tik sumalt reikia. Rasi ir girnėlės atrasi. Kukariku, jie atgažit, triku. Ne, jie atsaky, senelį. O jūs mūsų laukit. Nikuda. Namus dabokit. Thank you.
Ой, кальняли то уштасис, кальняли герасис, ликоми бе милту, арнета растумум сгирну, тогда нас малу нас краю нас умейстрау тумя. Делаем мы мельницу, мельницу, вертельницу. Угостить гостей. Нету рюкового ащень святялю. Бе милту нечки обсердонялись. Мы остались без мужа. Ликоме бе милту арнета растуму сгирну. Подекся, Аней. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Оспери жинжер бос ауксинес. Норс сеней пасаули гивену, патикеси дерне пирма карта токи ряги не регю. Как по мерке жир... Кирняля скептик токи, а сколько рейки? Постой! Бала, о курсу сирошец, о господе Кос. Пьем... Шамай леньке местау, кальняли. И сагяро. Пусть мятас. Люд... Отляйск святяли вайшу гауке. Возьми угощение. Сумістраусімя валуна, тук-тук. Не папруста валуна, тук-тук. Не буклінга валуна, тук-тук. Валуна скраюна, тук-тук. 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 Шипче, Ускляяли, пусть смаркел, о юз парняли, сукитес гречел. Юз гернялес не тингекет, груду смальте юз продекет. Посмотри, как ты душок. Ах, вял гняли, пирогелес. А за ним... А паску ебленялес, карштутелес. А за ним... Ирдарвинас. Paskui blinelius auksas palvės paldžianės. Ir štai duonos kepalėlės. Reikia tik letenėlės ištiesti. Nu, spasi. Ačiū tau, malonėlis, krajunėlis. Vienica, virtelnica. Krimk, zuikeli, į sveikatą. Pyragėliai su morkytėm. Ištikai, vagėlės su morkytėm, zuikių mėgstamiausi. Palsiek, malonėlis, krainėlė. Sočiai mus pamaitinai, dabar nenuodėme ir atsipūsti. Atdachnau, tėme, Dmitrie. Kartą pro šalį važiavo caras Androsas Ilgnosis. Akelės pavyzdžiai šaudo, rankelės taip ir taikosi, ką nutverti. Kasgi čia į mūsų kiemą suka? Jo, padėjau, kad varu. Здравствуйте, Вейка Чаня. Ара, посетите, дуана и друзка полайшеньки. Токе малоне тау тикряуски не неси сапнало, а? Видишь, Чаня? Арма же кача жмоку сапное. Дел не мелось, дуна и цара су сапное, бет, ну, будет ему и помер что. Ты чего? Вот и тебе и настрос, как пьерус искать и не лау.
Labatoj. Banens pasiek mano arklius pagirdė. Ir tu gaiti paskui jį. Ну, на сяне, робо-бродик, попорень, как че гивене? Житье-бытье, рассказывай. Я живу не жалую. Гивену не сискунчу, перегели сляпинус. Заходи. Уже котелотеей. Костя. Теску стало, свячас буси. Шипче, шипче, крылы. Усквеяли пусмаркеу и распарняли, сукитес гречеу, и узгирняли стетингекин, груду смальтиму уж продекин. Что ей? А, шматау. Чудесно. Табухлой. Ну и... На бедгирдой лумас малонелё. Это... Как смолу нас краю нас... Не мужико склоней, герносей, лейте их сяню отим. Я у деда отберу. Сейчанай, мескин дармус паскубеки. Greičiau visi! Oi, bėda! Oi, nelaimė mus ištiko. Kukurikau! Caras Andros! Caras Androsas, ilganosis, mūsų malonėlį pavogė. Dužna! Reikia jį pasiryti ir malonėlį atimt. Сара посевидел, да. И Андроса помокисю. А что с напой как-то кирсю, на гуси барсда сулясю. Ко-ко-ко-ко, кокоряку. Подейките виси гайдялюй. Капосю, ілганосі нагу пердлексю, ой, не салбус бустау, гівенімелис, не салдус. Сергіба, сугав трексні, уже не гость чопкі ткоя спиртай сулішкі, шуліні пасканденькі. Його калаши утепіте! Снапушка все. Ой, не солдус бы стал тебе не мелис, не солдус. А ты так молнели в воде плещите. Сергеева, тут китка идешь в парну.
за крылья! Петуха хватайте! Пожалуйста! Рось, не герай по курянке, дергай, иди в шкепке! Смотрите! Не тормай, эй, беда, в капоте снеги вэй. Тебе тую ягу, не обойнушка, паспа, не гайди, снеги вэй. Сугидяли с парискренда, молонели парняша. Барыши носи в оге плящике, кэп вогти святим уздайктус. Atimo gvieštis. Ir nuo to laiko senis su draugais laimingai savo gyveno ir vargo nematė. Malonėlis, krajunėlis visus pamaitina, jei netinginysiasi, piragų vaišina. O vagi šeimus namus teplenkė jie iš tolo, nes gaidelis tar šaunus, skaudžiai jos pamoko. Stebuklingas malonėlis, malonėlis, krajunėlis.